Ffordd ni! So, heddi yma, dyn ni wedi gael chi i flasu 3 fath o Jaffa Cake gwahanol iawn. So, dwi eisiau chi ddweud enwau chi gyntaf ac oed chi. Enw fi di Alfie a oed fi di 10. Enw fi di Owain a dwi'n 10 oed. Enw i Begwa, dwi'n 7 oed. Enw fi di Gwen a di 7 oed. Iawn, so dyma chi y Jaffa Cake cyntaf yn dod mewn. Dwi eisiau chi rhoi marc allan o 10. Be chi'n meddwl yna fo? Disgrifio fo. Ie, a meddwl beth i'r pris. Be chi'n meddwl? Nice. Normal. Normal, arferol ynddi? Yeah, Okay. definitely. So, 10 out of 10. 10 allan o 10? Ie. So, hwnna ydy'r gorau. Y drytach, ie? Ie. Nice. Chi'n meddwl? Ie. Ti'n meddwl? Na, dwi'n meddwl. Na? Be chi'n meddwl? Dwi'n meddwl bod Absolutely. hwn fel yn... Yummy, it might have me. Ys chi at hwnna. Chi, ar hata. So, llawn yn pwysmod i'r hata? Be may I know? Ti'n 10 allan o 10 iddo fo? No, did you just read them? No, That's a... confusing. Okay. Iawn, so rhata canol? Drytach? Okay. Iawn, nesa. Dyma'r nesa dod fo. So, beth chi'n meddwl? Really edrych o digestives. Y top, edrych. Hwna'n edrych fel caramel. It's fel jelly. O, ydy'n rhata gyntaf dweud? Raffi o te? In jelly, alright. Be di hwnna? Hwna mor galad. Hwna mor galad. Yummy. Neu, Be di hwnna? O, bydd am... ti mond i cymryd o brathiad bach hwnna? Hwna fel marmalade. Hwna ddim yn ei go iawn. No, o, oce. So, pwy sy'n meddwl, chi wedi dewis yr hata, barod? Ti eisiau neud meddwl? Neu, Ie. iawn, oce. So, llaw fyny pwy sy'n meddwl hwnna di'r hata? Fi, definitely. Canol? Drytach. Di chi dewis drytach eto ddiwedd? Oce, iawn. Lyfio fo. Angen something hwnna. Iawn, oce. Bod neis. Nesa, ti'n meddwl Jaffa Cake oedd y gyntaf? Obviously the Jaffa Cake. Ie, achos oedd yn meddwl sy'n meddwl. Oedd o fel cup o Jaffa Cake. No. So, di chi'n meddwl... Be di marmalade? Oh, come on. Ar ôl dwi'n gafon. Just need breath in marmalade. Mae'n yummy. Dwi'n mynd off i marmalade ar toast, ond dwi'n off i Jaffa Cake. Oce, dyma'r plat ola. Hwna'n edrych yn oce. Santa. Hwna'n edrych yn oce. Jelly? Jelly, dwi'n gallu blasu. Beth sy'n fod ar y Jaffa Cake ma? Pam na Dwi'n iawn. Dwi wedi cael tiny bite am yn dal... Dwi'n off i hwnna gyd. Dal yn... Beth sy'n am Quality Street. Squishy. Be, fath o blas oren Quality Street. Ie. Dwi'n hoffi nhw gyd. Iawn, so, be di hwnna? Sut ti... Dwi ddim yn Hwnna di... Jelly Dryta di hwnna? Dwi'n gallu canol. So, gael fyny pwy sy'n meddwl hwnna di dryta? Definitely. Canol? Canol. Iawn, oce. Ydy chi y canlyniadau wan. Iawn. So, dyma'r Jaffa Cakes cynta. Rhain ydy'r ei canol. Iawn. So, dy chi... Surprise hwnna? Hwna oedd yn neisia, sy'n ni'n dweud. Ie. Mae pob un. Ie? Ie. Pa bydd rhif 24 Yn arno cwyd fo? mwy bite. So, 24 Jaffa Cake yn o. Yna 24 Jaffa Cake. tu mewn. Iawn, so nesa. Oed. So dyma'r ail. Rheina o Tesco. So rheina di'r hata. Surprise. Hwna oedd yn rata? Ie. A ni gael yn y gywir? O, hwna ddim yn blasu neisiawd. Hwna ddyn ni'n galed. Hwna di'r rata, Ie. ond doedd ddim yn blasu neisiawd. O, so fyny symwyr ynddi? So hwna di'r hata. Sy'n neud am... Mae dan. Mae an. So, iawn. So, yr ola. So, rheina ydy'r ei ola. So, hoci ag y chi hwnna'n Hwna iawn. ddy'r un... Hwna ydy'r dryta. So, hi cael hwnna'n iawn. Do. Hwna dyn ni'n cael yn tu Dwi'n methu nain. credu peth Jaffa Cake over un o'r bus efo Quality Street. Hwna ydyn nhw'n bosibl Quality Street. Ie. Ie. Iawn. So, chi'n... Be oedd y ffefryn, chi?
Edrych yn ôl wan. Peina. Nhw gyd. Nhw gyd. Nhw Hwna gyd. llawn. Hwna'n dal llawn. Oh my. No. Ti jyst wedi tynnu'n hedon am yn efo 5